Hello, yawng hte kabu gara ai, Happy Sunday rai u ga, anhte shara kaw na yawng hpe e hkap tau la ai re. Ya dai ni, shi sha hte rau kalang mi bai, asak hkrung ai mungga hta e gaw gap ga, ngu na yawng hpe e, ndai shara kaw na saw shaga ai re. Anhte chyum daw langai mi hpe hkam la ga, 50 lang na Shakawn Kungdawn kaji 23. Shakawn Kungdawn hkungga jaw ai wa gaw, nye a arawng shapraw ai wa rai nga ai. Shi hkan sa ai lam yaw yu ai wa hpe, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam ngai madun na we ai. Nang gaw ndai chyum daw hta e yu dat ai shaloi, Shakawn Kungdawn hkungga jaw ai wa gaw, nye a arawng hpe shapraw ai wa re nga shaloi, Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte gaw gawn sawn sumru yu let, chyeju dum ai myit hte Karai Kasang a chyeju ni hpe shakawn ai lam hpe Shakawn Kungdawn hkungga jaw ai ngu ai re. Rai gaw, Karai Kasang a chyeju ni hpe gawn sawn sumru yu ai lam n nga yang gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu na lam ma, anhte hta hpa n nga re. Rai gaw, dai re majaw gaw, npu na ga si hta yu ai shaloi, shi hkan sa ai lam yaw yu ai wa nga tsun ai. Anhte a asak prat hkrun lam ni hta ahkyak ai gaw dai re ai, yaw yu ai ngu ai, nga ra ai. Anhte a asak prat hkrun lam ni hpe anhte bai nhtang sumru yu ai, myit yu ai, gawn sawn sumru yu yang she, Karai Kasang a chyeju ni anhte hta gade ram law ai, gade ram kaba ai, gade ram anhte a ntsa hta e ram la nga ai ngu hpe anhte yaw yu ai lam n nga yang, myit sawn sumru yu ai lam n nga yang gaw, Shakawn Kungdawn hkungga jaw ai wa gara hku ma tai wa na n re, chyeju dum chye ai myit ma anhte hta nga wa na n re ngu hpe e chye lu ai. Rai gaw, anhte Hkristan ni hta e manghkang gaw, tinang a lam hpe tinang n yaw ai, tinang a asak prat hkrun lam hpe tinang n myit yu ai, n sumru ai, n myit yu ai sha, n sawn yu ai sha, manang ni na lam hpe e hkan yaw taw gaw manghkang re ai. Manang ni na dinghku hpe, manang ni na asak prat hkrun lam hpe, anhte ni hkan yu taw ai. Kadai wa hpabaw galaw ai, gara wa dai hku re ai, ndai wa ndai dinghku ni dai hku re ai majaw, Karai Kasang dai hku sharin ai rai nga, shi gaw dan re ai majaw re gaw, Karai Kasang shi hpe dai hku ari jaw ai rai nga ai nga na, anhte gaw tinang a lam tinang n yaw ai sha, n myit ai sha, manang ni na lam hpe hkan myit taw gaw, anhte a matu manghkang kaba re. Rai timung, Karai Kasang ra ai gaw, tinang hkan sa wa ai, tinang hkawm sa lai di mat wa asak prat hkrun lam hpe, tinang yaw yu nna, Karai Kasang a chyeju ni hpe myit yu sawn yu let, shakawn kungdawn na, shakawn na, chyeju dum ai myit hte Karai Kasang hpang de sit shang na sha, Karai Kasang ra ai. Dai re majaw gaw, shaning dingsa na ahkying aten hta e anhte lai di mat wa sai lam ni hpe bai yaw yu ga, anhte bai nhtang sumru yu ga, shaning dingsa hta e Karai Kasang anhte hpe gade ram makawp maga ai, gade ram chyeju jaw ai, Karai Kasang a ga madat na anhte hpe Karai Kasang gara hku sharin ai, gara hku hkrat sum sharun ai. Dai na Karai Kasang a myit, Karai Kasang a yaw shada lam hta e, Karai Kasang a ga hpe madat na anhte galaw hkawm sa lam hta gade ram awng dang wa ngu lam ni hpe bai, kalang mi bai sumru dat yu ga, dai shaloi nang myit dum wa na ra ai, Karai Kasang a myit ra lam gaw hpabaw re, matut na ngai gara hku hkawm sa ra nga ai ngu lam hpe nang grau grau na, chye na wa na re ai, chye na wa ahkying ten hta she, hkam sha wa ahkying ten hta she, nang gaw Karai Kasang hpe kaja wa chyeju dum ai myit hte, Karai Kasang hpang de bai sit shang nna, Karai Kasang a matu hpung shingkang shadawn shadawng ai wa byin tai na re, ngu na, dai ni na ahkying ten hta mungga kadun ni hte rau, yawng hpe ndai shara kaw na ndaram mi n-gun jaw dat ai lam rai sai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.